Mane ngibona lithi yadla intshebe, yebo, yadla intshebo, yebo, yadla intshebo, yebo. Without further ado, here's my recap for my Comrades journey this week. Vula umnyango, uvule isango, ngifuna ubona bonke abantu bejabule. Vula umnyango, uvule isango, ngifuna ubona bonke abantu beduduza. Uvule nesiteji, intwana adlale namka, dedela umzimba, ntangadlali namka. Uvule nesiteji, intwana adlale namka, dedela umzimba, ntangadlali namka. Ya ne kungena uvesi 2, wena uvula umateku, ufunda uvesi 2. Mangingena isiteji, intwana, kuvele kushube mina naphezulu thatha umakenda, shintsha umbala wale game kumapendane, baseleka bangagcwali, anginandaba, hayisa iskelema ngesiphayi, funa ukushaya inamba namba, angidlali. Funa ubona usiphaye shaya inamba namba, zwakala ntwana, shaya inamba namba, eyisa ngabablessa ngenamba, ngiphethe iflow, ngiphethe iskili, kuvela inamba leni thenapho, ntwana, nyusa ivolume, masekhalupha sikhonkotha amagovu, uma ukhompyutha nami, ntwana, sorry, angifuni ukuzwa lutho, ngishaye. Bhema, Bhema. Yo, yo, yo. This week was tough, eh? But I'm glad I finished it on a high. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. If you don't get it, forget about it. I'm out. Bye.